Karbi akhei along Mirdong Prakso lake isi kenangsot ajaton binong. Athe Karbi akhei ajutang jubat ke lun tomo pensi cherap plang akhei. Lasi Mirdong Prakso kasemar pen danglok kithip, kivut, ketheng lapen kosonsi arki kepado ma, laso aputhak kachethanji aphan pura Karbi akhei along anong kachethang klong ove kimi adhuidi Sar Kamsing Tisso aphansi chopha-iklo. Alangli non mamat Karbi Traditional Music School lake Art lapen Culture Department pen kangpupon a-school lo, te Dokmoka along haladak athanbang asai klembom. Lasi radio nangkarjudun atum aphan aphrangsi kardom pajirlo lapen nangliphan sitame kardom nangpajir-iklo, kehai kardom. Kardom. Tangte pini ke kechengsi neli nangliphan nangkarju-ikji lapu henlo. Mirdong Prakso kopi asonlo, laso aputhak nangli radio nangkarjudun arat atum aphan kethan pajirmi-ikji ma? Mirdong Prakso lake ilitum Karbi akhei angbong mate kaprek kaprek akhei atum sitame methang lun lam mate porom puthi mate atomo along ta kacherap plang do, lake angkung kung angdeng lapen kithi kejang lapen methang reng-et along ning cheparong laheihui along ta kenangsotlo Mirdong Prakso abangke. Kalang. Lasi laso amirdong Prakso ke akaprek kaprek amen do, lasonsi Chengpi, Chengso, Chengburup, Chengliso, Chengkumbang, Chenglangpong, Chengdumdum, Tarsing Acheng, lason heihui do. Kalang, kalang. Lalo. Lasi cheng la kosonsi Karbi akhei along kenangsot ma kacherap ma ke laheihui alongsi cherapdunlo. Kalang. Nangchoro-iklo, Mirdong Prakso kopi ason ma, laso aputhak nangli klardak pen kethan kapajirmi apot. Tangte nangli ke inut aduhuidi lo apotsi, nangli komantu pensi duhuidi aman nangli kelong-iklo, laso aputhak nangli nangchethan-ik chomi ma? Lalo duhuidi keman pu abangke lalo neli ta aphrang bihek pen e kacharli ning hang-o, ilitum along rong along sitame isi Riso Ejang Aterang pu lason do, Mirjeng Club pu do, halaso ahut 1998 halaso ahut kangpu do, neli ta bihek lang, halaso ke ningkan 5, 6 si dolang. Sitame halaso pen sitame la rong along Riso Ejang atum kelun kekan laheihui pen sitame kecharlidun long mate karjudun long nangkepon atum ta dolo, lason pensi neli ta kaprek kaprek along kedun sitame non ason Chengpi duhuidi aman kosonsi kelongnei ma pulote ahokpet ke halaso ahut ke Chomkan alongsi aman kelong ahok hak ke. Kalang. Chengpi kethip pu non Karhi Karje along abangke duhuidi aman ke daksi ahokpet kepi. Sitame non abangke Karbi akhei aphan mate ove kimi aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame isi panonglo Art and Culture Department ahin pen school sitame KTM Ser-ai lapen KTMS lason along along sitame kangpu dolo, lasi non abangke laso duhuidi pu angdeng abangke ladak sitame kacharli avarsai dolo non abangke. Kalang, kalang. He, nangchoro-iklo nangliphan klardak pen nangli komantusi duhuidi keman kepangcheng ma, mate keman ma laso aputhak nangli kethan kapajirmi apot. Tangte pamuhet nangli Mirjeng Club pu. Lake nangli kahache lapen kethe keding adim, adim tahai po. Kalang. La konatsi kedo-iklo laso aputhak nangli La Mirjeng Club pu along ke ladak Lumbajong lo Theso ajor alongsi do, labangke Sing Tisso arong alongsi do. Kalang. Sitame la Theso ajor lapen Phonglangso laso ahavar alongsi laso Mirjeng Club pu abangke do. Ma. Neli kehache adim lake ladak lo Lumbajong, Theso ajor la Sing Tisso arongsi hachelo, neli akesar amen lake Moja Tisso, lapen neli pei amen lake Kacheng Lengpi. Kalang. Nangchoro-iklo, laso aputhak nangli klardak pen kethan kapajirmi apot. Tangte non abangke Mirdong Prakso alam le ili chethan-ik nang. Cheng alam le pangchenglo nang. Cheng Karbi atum nangli kachini an ke cheng son ko-an do? Cheng lake son ko-an do pu abangke lalo. Chengpi, Chengso, Chengburup, Chenglangpong, Chengphule, Chengliso, Chengkumbang, Tarsing Acheng, Chengdumdum. Lason do son throksi, son nerkep anbak do la ahokpet kenangsot sot ili Karbi akhei along abangke kenangsot ke lalo. Kalang, kalang. Cheng pu ahin abangke. Kalang. Lapen kibut kerot abangke lalo. Kibut abangke Muri Tongpo, Muri Jangkek, Pongsi, lapen Muri Pongsi, la kibut abangke la-an dolo, lapen dothulang non ason Krongchui, Turlit, toho, lason do, anke lapen kerot kardeng abang ke lalo, kum dengdong, kum le-eng, lason ta dodo. Kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangliphan. Tangte chengpi ta ason dopik kithipji ason amung, kalang, te-ot kedo-o tema. Te-ot do. Setame ison bak nangli radio karju rat atum aphan parju-ikji ma. Chok. Labangke keparmang acheng abanglo, labangke chengpi kethip cheng nangji acheng ajir mate adaklo labangke. Ase angtonglo. Kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangliphan, nangli chengpi kosonsi kethip ma laso apot nangli nangkepaklang thek apot. Tangte chengburup kosonsi kethip ma, laso aphuthak nangli parju-ikji ma radio karju rat atum aphan. Kalang, chok. Labangke lalo. Ase abangke piponpo labangke la jir kedam ahut si la longjon kedam toho longdang kekap lahaihui sitame angdeng angdeng do, dak aroi kekap sitame do, lapen inglong karlu sitame la chengburup pensi angdeng angdeng thipponji labangke. Kalang, kalang. Nangchoro-ikpiklo, chengburup kosonsi kethip ma laso arki nangkeparju apot. Tangte non abangke kaprek angdeng le damthu-iknang. Nangli Muritongpo ta chevan apotsi, Muritongpo kosonsi kasemar ma laso aphuthak nangli asap than-ik chomji ma. Kalang dei. Muritongpo ke lata lasonlo, kasemar abangke lalo lata thengpi lang nangji. Ahokpet ke bengvoi penta soime lapen la phang athengpi pen asoime. Sitame ke soime ba, abangke la phang athengpi pen abang soime chet. Kalang. Bengvoi pen abangke asapso aphi kachinghang ason theklonglo kati. Kalang, kalang. Lasi lalo. Neli kesoi ke lalo lata lason thakthaklo, pabi chet pathe chet labangke ili ining kehanglo, ko-ansi pathe ma pabi ma. Lapen kehong abang ta lasonlo. Kehong ta lang nangji, jongsi la-an kethe pen la-an pang-ar nangji, parthat nangji lata do, ladak ase ate-ot lapen armung angtong palengji lahaihui sitame dak do, labangke ingdeng kethom doi, Muritongpo abangke, ingdeng isi abangke si abongphar lasonsi pupo lapen isi abangke la eri kedipdip abangke apok, dei abongphar lapen apok lason doji. Kalang. Lapen ase pado aphan abangke labangke artungso chek mate me pulote arthem chek lapen chekso ason le selam ta chok, sitame ahokpet abangke artungso si me. Kalang, labangke kalang. Arki pado abanglo. Lasonsi ingdeng kethom do ladak. Ingdeng kethom cherap pensi Muri Tongpo isi cheplangji. Kalang. Lasonsi dolo ladak. Kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangliphan. Tangte la Muri Tongpo kevut ase tame nangli nangparju-ik nangji bon. Chok, parji. Ta. Lasonsi kebut ate-ot sitame kaprek kaprek alun ajir sitame kebut pon labangke emethang ate-ot kethek aling lapen kaprek kaprek ajir sitame kelun kekan along sitame kosonsi ate-ot angkung mal sitame la Muri Tongpo along menta hum pon me ate-ot abangke. Kalang, kalang. Tangte la Muri Tongpo kopi koson ahutsi kevut ma, kopi ahutsi kevut longle lapuson ta do ma, laso aphuthak than-ikji ma? La ahokpet ke Muri Tongpo abangke lake Karbi atum abangke konatsi kenangsot amang ma ke arong aje ke ahokpet ke charhi charje alongsi kethekdam along ke-ong. Kalang, kalang, ahokpet iklo. Non ason ove kimi akai ason la Karbi Riso Nimso Rong Aje labangke non ingbo dana pu ajoine si laheihui ke, pini kepinchong chot sitame ahokpet ahut ahut abangke ahokpet ke charhi charje mate chomkan along. Kalang. Lason abangsi kenangsot. Kalang. Pusi ahut ahut arong aje sitame hadaksi do. Kalang. Lasi laso ahutsi chomkan alongsi ahokpet ke la Muri Tongpo dak kenangsot do. Kalang, kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangliphan. Muri Tongpo komantu koson ahutsi kevut nangji ma, kalang, lapen ke kevut sitame nangpaklang apot, kalang, nangliphan akiru nangpithu lethotlo. Tangte, nangli kaprek kaprek Mirdong Prakso ason ta kachevan do apotsi, kalang, ajat, pongsi, apa non abangke kap sinang, pongsi, nangli chesemar bomlo ma, kosonsi kaselamlo, lapen ke kevut komantu pensi nangli kacharlidunlo, laso aphuthak nangthan-ikji ma? Kalang, lata lason thakthaklo, pongsi sitame kacharlidun abangke ahut ahut ke ining hang kehang-o sitame kevut penang penung abangke pongsi abangke thekthe sitame pongsi jongsi kethek chenglo pulote kaprek kaprek kevut ahin pu an abangke asap joichet. Kalang. Sitame lalo pongsi neli sitame aphrang ta asapsup lapu kevut ase laheihui pacheton abangke ahut ahut pen asapsup pina an angko pen ta ke ining hang apot lapu kacharlidun athai pu abang ahut ahut abang pan do, amat non aphisi dak Urlangso along la KTMCRI lo, Karbi Traditional Music Culture and Research Institute along, latum Art and Culture Department along isi workshop pu do ahut ahut. Kalang. Ahut ahut si neli ta ahut ahut pen ta asapsup pini thek he. Kalang. Sitame kosonsi ko-ansi ase kangtui nangji kangdai nangji lapen ate-ot koso angdengsi ko-ansi pini nangji laso abangke ladaksi workshop along abangsi neli ta charlidunlo lapen laso ahut abangsi chepathekdunlo. Kalang, kalang. He, nangchoro-iklo nangliphan, klardak nangli nangkethan thu apot. Tangte la pongsi kevut tame nangli ase nangpaklang-ikji ma? Chok. Ta. Jo, lapusonsi asapsup sitame ko-an ma bang aphan pador phlo brekthe ma asapso emethang sitame la kacharli ahin abangke lapu ining kehang pen ateng abangke methang abangke asapso abangke ase. Thek-o-e sitame ase ma ase abangke chepado thek laso angdeng abang lo. Kalang, kalang, arjume piklo, nangchorolo nangliphan. Tangte nangli kachevanthu, kopipi ajaton dolang Mirdong Prakso angbong pen, laso dolang, nangli than chima. Muri pongsi dolang lata, laso thakthak lo lake muri tongpo asonsi dolo lata. Muri pongsi abang ta do lata, muri pongsi ta lalo. Labangke angdeng angdeng ave lake isi achek artungso pu doji, laso achek. Achek ke jongsi selam thek me pulote la arthem achek mate kaprek kaprek achek pen sitame sonsi medet thai sitame labangke ahokpet akemenei pu abangke la artungso pu laso achek doji, labangke apong ta ding-o lapen achek ta the-o-e. Kalang. Kethenei lo eri munpo thek lapen asapso thechet ta doji lapen aber lok si doji, bichet chet lasonsi theklongji labangke. Kalang, kalang. Labangke angdeng avelo lake isivet apong along pensi pador phlo pu lake. Kalang, kalang. Asonsi la muri pongsi abangke asonsi pu. Kalang. Tangte la muri pongsi kasemar amek ketheklongle ase pen nangkarjudun atum aphan. Kalang. Kethanji aphan. Kothik the nangji, lapen ke ko-an ding nangji. Ingkok ko-an doji la, arki kepadoji aphan la nangthan ikji ma. Lata lasonthot lo, la pongsi asonthot lo ahokpet abangke. La angkok ke-et nangji abangke nangli jongsi pachethak thek pulote son, angkok along pho ta chok lapen throk ta chok. Kalang, kalang. Ahokpet pulote throk abangsi kadokave along tame kaprek kaprek alun jeu along tame kedun ke-ong lapen jongsi ati-ot emethang Karbi aphan det nang ijir jirni aphan chot pulote, pho ta chok lapen throksi anta selam sitame throksi abangke labangke, muri pongsi along abangke pan ase dun-o-e. Kalang, kalang. Lalo. Te ko-an ding nangji la? Keding abangke lake ase aling, jongsi isivet abangke la koson pupo bang alam pen scale ason dodo. Kalang. Ase arno he. Kalang. Ati-ot ase arno dodo la isi alongsi kethe kebi pusitame, keding pusitame hala a-scale pachetonni pute isi alongsi isi scale asonsi dochot ti. Kalang, non ason kalang. Pongsi atum ason. Isi apongsi alongsi A scale pusitame, D pusitame, F pusitame, E pusitame lason scale do halatum ta isi isi pongsi alongsi isi scale lason dochot ti. Kalang, kalang. Kangtui lapen kangdai kedo pusitame isi scale si dochot. Isi scale lason pensi. Thakthak si latum ta lason lo lata. Kalang. Jongsi ase pathekuji pulote lata apong pathe chenangpo. Ase jongsi pabijirji mate palang-oji sitame ladak pensi lang nangpo lata. Kalang. Achek kethe kebi lapen keding kethi lasonsi, kalang, lang nangpo lata. Echak ke sose chetji dia ke hai la. Labangke ahokpet abangke echak sose chetji, echak jongsi hala achek aling lata. Kalang. Echak ra mun pho ta do lapen lake ingru bisi ta dokok ti. Kalang. Laso achek ke keding. Kalang. Apong isivet si. Kalang. Lason ta do do. Lasi labangke non abangke sonse abangke echak ra mun imun bak si do labangke. Kalang, kalang. Muri pongsi, dei. Kalang te laso muri pongsi arki ta me nangli nangparju ikji ma. Chok parju na. Si ase kaprek kaprek alunjir sitame enpon me. Kalang, ason kalang. Lata. Nangchoro iklo nangliphan. Tangte, krongchui sitame neli ladak theklong. Kalang. Krongchui kosonsi kasemar lo la nangli than ikji ma. Krongchui kasemar lata chek pen kesonse ta do lapen ingchin pen kesonse ta do. Labangke chek pen labangke chek pen kesonse abang lo, lapen ingchin abangke lata hini do kesonse, labangke chek pen ingchin lason ta do lapen ari kedo akrongchui lapen ari kave eri munpo pen mate eri munso pen kalapu kardeng ajat. Kalang, kalang. Lason ta do. Labangke eri munpo pen kardeng abang lo, achek pen sonse abang lo laso akrongchui abangke. Kalang, kalang. Nangli si kasemar ik ma laso Kalang, akrongchui? Neli La kaprek along pen thekdun longpo, hem nanglelo te ning mathapo. Kosonsi sonsi ma lahaihui sitame neli sitame hem sitame methang nangthan abang ave sitame lapu ke methang bor-i pen sitame lason kesonse. Kalang. Penang ke kesonse ason do neli la isi isi hini ni lason ya he. Kalang. Sitame sonse-o bang aphan pidun pen pador plupo la-an abang ke neli ta apor alam ta dokokpo, la-an abang ke penene sitame methang aphan dorchit aphan lason abang ke chesiksik. Kalang, kalang. Nangchoro-ikpiklo nangliphan. Tangte la Krongchui kibut arki sitame nangli nangparju tekang jok-ikje bon. Lasonsi asi sitame dolo, lata lason thakthaklo, hala pongsi but atum ason, kopi alun ate-ot si keponji ma, lata Kardeng along, lapen na ingho ichethe kevang, ichethe kache-en, lapen ingho kangko kepabi lahaihui sitame ladak pen, angdi pen pachetonsi lata te-ot sonse do nangji ladak ta. Kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangliphan, Krongchui kibut nangli nangpaklang apot. Tangte la kopi ajaton-iklo nangli nangthan-ikji ma? Labang ke chengso, labang ke. Chengso. Labang ke ingchin latam lason, pitol lason pensi sonse lake. Kalang. Tangte la kopi ahut si kethepdundun nangli nangthan-ikji ma la? Labang ta ahokpetlo, labang ke chengpi pen chengso pu lasonsi hala Chomkan along abang kenangsot arong aje lo la. Charhi charje along la Chambrukso cheng pu ta pu laphan abang ke. Kalang, la kalang. Chengso aphan abang ke. Lasi hala sotsi kenangsotlo Chomkan ahut abang ke lalo. Kalang. Ila abang ke ilitum akhei atum kechesemar pu ma mate lapu kenam-ik ajatlo la? Ahokpet abang ke lalo non oi kimi neli phar mate lapen bachet atum along sitame emethang akhei along abang ke kesonse pu abang thekdun longle pin la. Kalang tema. Lapen hala aphrang phrang hako ko ove atum abang ke sonse det tahai mane. Kalang. Sitame halaso abang ke thekdunde pu la non abang ke la bang akhei along abang si akejoi pu amat. Kalang. Enlok lasonsi. Kalang. Kethekdun long ke-ong. Sitame halaso pen abang ke Chambrukso acheng lapen chengpi chengso pu abang lason dak pensi halaso pen la kacherap lok do Karbi akhei along ta. Kalang. Tangte hako pen tame Karbi akhei atum laso achengso kachesemar lapuson atomo do-ikji ma la ho? Chengso keplang atomo do kedo lata hala Ru Harbamon la halaso ahut Langroi along pensi asangti pangrum pensi. Kalang. Hadak pensi tim sonse si hadak pensi kesonse lason do. Kalang. Labang ke. Muthe halaso ahut pen tame ingchin pensi labang ke kasemar. Kalang, lason ajatlo de. Kalang, kalang. Tangte la chengso arki tame nangli arki nangparju-ikji ma ke hai? Lasonsi aseta enponpo, la kung padai pen lok ta do lapen pupu akung pacheton pen angbong ase lason ta do. La sonthom sonphli ase lata sonse me la aseta. Kalang. Lasonsi lata aseta, lasonsi enponpo labang ke hala chong chengpi kethip kosonsi ate-ot ma lasonsi la chengso ta aphit kengkeng mate pachetondun raprap sitame halaso kethip lasonsi dodo. Kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangliphan, laso aphuthak nangli kethan pachirmi thu apot. Tangte kepadusi akarju nangliphan. Ove kimi atum aphan nangli la Mirdong Prakso kapacharli aning kepahangji aphuthak nangli kopi pu ingtung? Neli non ove kimi atum aphan abang ke lalo. Hako Karbi keplang mate pirthe keplang lo ahut pen sitame ili Karbi sitame jutang jubat mate porom puthi angdeng anghoi sitame do, lasi non ason charhi charje labang ke ahokpet ili Karbi akhei along kenangsot, lasi lahaihui along sitame kethip ketheng lapen kerot kardeng kebut lahaihui ason sitame non ove kimi sitame abang ke lalo kecharlidun kenangsot pu abang ke lalo. Jongsi Karbi Itum ason amung mate Mirdong Prakso pen chenglok aron atang jongsi non ove kimi atum thekthe lapen chinine sonse ta thekthe lapen kaprek kaprek kardeng kerot ta kethe petheng ta thekthe pulote methang Karbi akhei mate Karbi pu chepudun abangke methang bang along ador a-ot sitame ave pu lason angdeng sitame bang atum name nangthek nate nangchini dokokji. Lasi lahaihui jongsi methang non ove kimi atum sitame theklap chinilap sonse theklaplo pulote bang akhei atum sitame nangkelang plot lapen nangkelang rop lahaihui sitame lun lam tomo porom puthi sitame kethek do pulote bang akhei atum pen sitame asapso emethang jutang jubat lapen pindeng sumpot sitame kecherai kong pu angthek abangke bang atum ta nangphere sodoji. Lasi lahaihui matha pen ili Karbi akhei atum ta non ove kimi atum sitame kacharlidun kenangsotlo, chengpi kesonse keson ma, chengburup kesonse keson ma, mate muri tongpo kesonse keson ma, lahaihui muri pongsi lapen pongsi, krongchui, turulit, tho kaprek kaprek ason sitame kumleng dong, kumleng eng, lahaihui sitame kesonse kebang kacharli kenangsot lapen jongsi emethang Karbi kacharli do-o sitame bang along chethandunji ke Karbi lo pu nang bang akhei atum jongsi nangtum akhei ason amung nangchepaklang tha pulote chepaklang nakthedet pulote ladak ta asapso methang si BMA akaprek kaprek avarsai choklem voreng avarsai lak thedung thedung charli thek sitame halaso ahut abangke methang jutang jubat mate porom puthi ason amung jongsi chechinine pulote ladak ta isi akeremdun mate chetherak meme angdeng ladak ta kethedung angtheklo ili ove kimi atum aphan ke. Lasi non ove kimi atum sitame neli sitame ove kimi lang, lasi kacharlidun abangke lalo matsi kethan abang do lapen konatsi apor angdeng anghoi kedo ma laso ahut alongsi neli ta chetongdunpo charlidunpo lapen avarsai sitame neli ta halaso ahut si cho-endundun. Kaprek apor abangke tangka alam ta dokok tahai, lasi lahaihui matha pensi neli ta konatma as angdeng anghoi keklem ahut abangke halatum ta tangka pini sitame pa-an nang-o-edet lason ta chetheklong, lasi halaso ahut abangsi neli sitame ahokpet ke kacharlidun asai ahormu ke-ong. Lasi non ove kimi atum sitame lahaihui charli pen methang methang kethek avarsai kachepalong lapen methang kethek along pen ale chepado lahaihui sitame kenangsot lapen kaprek kaprek akhei pen sitame chepaklang along avarsai lapen bang atum nangpachini avarsai abangke dak ove kimi atum abangsi ahokpet ke arpu kedo. Lasi neli la ove kimi atum aphan abangke choningri lapen kepachini alamthe abangke la-ansi ingtonkoklo. Nangchoro-iklo nangliphan, ove kimi atum aphan mesen lapen ke ale kedo alam nangli kethan pajirmi apot, ove kimi atum sitame ale dopo pusi neli chini pen kroilo. Tangte apor alam do apotsi pini ke ladak an le rip-ik cheklo nang, nangli ladak an kevang apot tame nangliphan akiro nangpi parpiklo, lapen nangliphrang sitame nangli keklem kedam along sitame hirjume sitame nangpidun-iklo. Tangte nangchoro-iklo, kardom. Chorolo, kardom.